Tau ntxiv, lub vam ne yeej pw yeej muaj pw dua. Lub vam tus ob tug kuaj cas dav ntxiv yog. Dua yeej ib nyuag ntev ntxiv, pw yeej ntug ntxiv. Yuav ntaus tab tso lub mas tsis tau. Ob tug no mas yuav nrau qees xwb lauj. Li ho. Laus tuaj sab tom no thaiv ib tom lawv nplej tod. Ub, mem tus ko tsis kav mas tsis zam kawg. Yog no yeej yeej lawm coob. Yog no yeej yeej cov ntau a. Ho txiv Phiaj niag, ob niag kav yeej. Txiv Npliaj niag mas ib xwb tias nrau ntev. Yog, tsis txhob nco qab lawm. Ntawm no yog 9 hlis 2. Lễ hội chọi trâu của bái Đậu Tương. Yog niam ko tsis txo nrau kiag tab pob nrau thev os. Peb yuav faib os, mus tsev os. Yuav faib tas mam mus. Tab vam xeem koj txoj hlua los nrad. Ub, koj niam ko tsis txo tau nrau heev. Kuj Tshav kub kawg nkaus, tab sis mas tus twm no nrau muaj ceem tshaj plaws li. Txoj ko yog tsis nco rau nco rau mas tsis ruaj ne. Cas ho tawg ne yog? Rau pom kub yog. Txiv Npliaj niag tawg ib sab, Hlob Vam niag tawg ib sab. Kub ntxe no mas yeej li ko los. Xob twm xob twm mas không đơn giản đâu. Tab yog tus no yeej nrau kam thiab lawm. Ntawm no tias yog ob tug tswv twm, tus no txhos liaj thiab tus no txhos dub tom no ntawm na. Tus loj ko wb. Tib thằng bé đó tha. Sawv daws los tuaj pem no tav pem liaj nplej pem no tav pem no ib tsis lus pem no. Xeem los sab pem no txhob nyob no qhov ntxoo no ne. Txoj kiab ko mas tsis ntshai ne. Txog ko yog twm dig raug mas yeej tu tab twm dig tsis raug xwb. Tus no tsis nrau xwb. Los sib tsuag zog. Tus me no lam me xwb tab mas kov vov. Me tab mas kov vov tsis zam kiag, nws xoob zog lawm tab sis mas nrau heev lawm. Cov no kub ntev zog mas kuv raug pob txais thiab raug dej, raug qhov muag ntshai. Yog, txawm nrau no mas niag dhau qhov muag mas tsis ntshai ne tab mas no mas kub ntse them no mas kuv. Nrau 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 mas tus loj no kub tawg tag li ntxim kub mas tawg tag li kwv tij. Tus loj no mas tis tshua tso heev mas tsis tau paub qhia lawm. Ib yam txog ib yam yog rub tus pem mas tus nram ko kem tsis tau tus nrad thiab los. Cia nws maj mam zwb xwb kuj ntsis no. Tuaj rau pem nej kom xeem me ntsis rov los nram no, hlab vam tus ko tsis tshua laub heev. Kom laub rov mus nram no. Niag tsis tshua, yeej tsis tshua laub heev. Tus loj no mas ntxim kub tawg tag li lawm. Tuaj tom kwj deg tom nej, tuaj tom kwj deg tom nej, tav kom txhob mus lawm tod. Tuaj kwj deg no. Tsuav yog tsis npe tus tuaj pem no mas mus nram ko. Tus mas nws xoob zog tab sis mas nws yeej tsis zam kiag li. Me no mas nws laub kawg, txog tav mas tus me no yeej laub tus loj rau tom tos li xwb. Txoj kev ko tsis ntshai ne, tsuav yog dig raug mas ib pliag yeej yuav tu xwb los. Yeej twb hlais tshuav ib ntxwm xwb mas ib pliag yeej yuav tu xwb. Yeej hlais, tshuav ib ntxwm xwb. Dig tau sab tod tab yog tiaj los no yuav tu thiab ne. Ua ces hlais tsis tau os. Hlais sab no mus os. Lub them hlais tsis tau os. Tus loj, tuaj pem nej thaiv, tuaj pem nej thaiv. Txoj kev thaum tas tsis hlais kom ib nyuag tshuav txaug ntsis. Tuaj pem no thaiv, tuaj pem no thaiv, sawv daws tuaj pem no thaiv. Yog daim sab tu mas, daim sab tu mas yeej tu. Sab no sab tsis tu, sab tod sab tsis tu. Plam lawm, plam lawm. Tsis ntshai, sab tod tab tsuav sab no plam mas tsis ntshai ne. Tsuav ib sab plam mas tsis ntshai os. Tsuav plam ib sab mas tsis ntshai os. Mas tsuav yog plam lawm mas tsis ntshai ne, ib ntsis tsuav dig rau ib hnab xwb kuv niag tsis ntshai a. Niag tsis theem xwb, theem mas koj xuas liag. Niag tsis theem a. Yuav theem thiab yuav nws tseg me ntsis xau me ntsis xau ntsis a, tsis xau mas ua no mas koj hlais tsis tau. Yoov no mas yog txog mas kuv tau ntag, no mas sab them a. Cia nrau qhov ntxoov nej tsis tshua sab sab twg. Xov them a. Ub, tab mas yeej xov them os, yus nyob twb xov es. Yog muab zog ib yam tsis npliag tus mas tsis npliag tus xeem tsis tau. Txhob rub, yog koj rub yog tus tsis muaj hlua lawm txhob rub. Yog tus tsis muaj hlua lawm txhob rub. Koj muab tus pem mas tus nrad, koj rub tus pem tus nrad yeej nrau tuaj ntag. Tus no nrau siab zaus lawm. Ntxim kub tawg tas huv si li. 11 fub lawm, lawv cov 13 fub mas cov xub kuaj kuv mas twb nrau nrau kuv hi kuaj. Hlob Vam tus ko mas. Nyob Hlob Vam tus yog kub tawg tas ko mas lwm zaus rhiab them tiag. Cov mas tej puag tom tes no yog tes ko nthe lem tes los. Tus me ko, me tab mas vov heev kawg li, txhom heev kawg. Tus loj ko, tus me ko yog. Tus nrad yeej thaub tsis tshua loj heev. Yeej pob txeej rau them ho tab mas. Xeem loj, xeem loj, xeem loj. Xeem loj mus, xeem koj txoj hlua los mus. Ib pliag xwb tsis nrau mas mam kem. Txhob muab tsis, Hlob Vam koj txhob ntiag koj tus, txhob ntiag kiag. Txhob ntiag, txhob ntiag, txhob ntiag os, koj tus txhob ntiag kiag os, ib yog koj ntiag mas tus me tsis zam os. Pov txoj hlua los mus, pov txoj hlua los mus no, saum taub hau los mus. Tus me yeej tsis tau them. Khi tau taub hau, khi tau mas peb mam rub puas tau. Es tso tseg os, tso tseg. Ib yog tus me no yog nrau xwb mas tus no ib dhia tsis tau lawm. Tus me ko tsis tau, tus me ko. Ib yog nrau xwb. Los los los, tsis ntiag los kom muab tau pob kub. Hlob Vam ntiag koj tus nram ko, Hlob Vam ntiag koj tus nram ko. Ntiag, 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 ntiag mus, ntiag mus. Tsis ntshai ne, no tuav mas tsis ntshai ne, tuav tuav tau mas tsis ntshai. Tuav koj tus. Ob tug no mas nrau heev kawg li tab sis mas peb cia li kem lawm xwb na. Tus no mas ib yam no mas peem tias tus no na. Tus nrad tsis txog xiav, tus no nws muab siv zog dhau lawm. Tus no mas twb tsis txog xiav, tus pem ko mas nws txog xiav kawg, tus pem ko nws yoom zog xwb mas nws txog xiav heev li lawm.